Selam yapamaz. Hoş geldiniz bizim kanalımıza. Bugün başlayalım. Yapmayalım da oyun oynayacağımız. Мен бүгін бөлі бішілер алдым, балачықларыма бақыңыз. Шыны бақыжамыз, ішінде не чықыжақ? Рақамлар, еқса арифлер. Қана бақайым, олар айтып олайжақлар, еқса еқ. Мен сізге көстереджем. Соны сіз ұрайжамыз олардан. Башлаймыз, балачықлар. Мына бойле чықты ішінден бақыңыз. Ер түрлі. Шыны тоқтан мен бақыжам сұрайжам. Сені сіз ұлайжен. Арифлері бұнда білен, тек сенсін. Балачықлар көдіңіз бұ арифы. Насыл бұ ариф? Қана бақайық назлы білежек, ұлса ек. Қана назлы білежек. Бариф бі. Бі арифы. Йо, башына кәделеріне бер, сон сен. Балачықлар бақыңыз бұ арифы, шы мен Хатиджеден сұрайжам. Хатидже, қана бақ. Бұл сен ашайсың. Ааа, добро, ашы. Әнді керейхана, керейхана. Тоқта, тоқта. Мұна арифы көрдіңіз, балачықлар. Қана. Те. Те арифы, добро. Қана бұ арифы үшін мен әлмазжықтан сұрайшын бақытыңыз, балачықлар. Ал мен. Шынның тоқта, баштан әлмазжықтан. Әлмазжық, сен білесің бұл? Мұна сұрайна салы. Тоқ, А, Ариф, или мазик так чуть-чуть бульмей бит, олегазан? Буну минозум да пеканама. А, надо ма, надо ма, обле. Обле он тут макере какие-то. Ой, мама, сярайся. Бита, на обле он тут макере. Я ваш, ахзар хапат пашайся. Фе? Пеканашил мэл. Фе, фе, добру. Беру, где вамы? Сана янгльджи, Ариф, лергик, так моя? Бұдың кене Хатиджеге сұрайжамыз, бақыңыз, балачықлар, бақыңыз. Көресің, санылашылы, ең? Насы бегеніңіз да? Недір, насы ариф бұл? Насы? Дам кене. А, кене, а. Ана, лаулетті. Ана, мәй. Мен анадың. Сіз ол арашы жаны сепсіні. Чекіңіз маса өтікаран жаға, чүнке маса. Хана бақайым бұ арифіні білежек, бұның керек қана бережеміз. Хана, ну и бита, бунда, арифлер тек сен білесің. Те! Те! Бер, Хана. Сені бақарсын. Шыны абу еңгіл сөйі, бұны Әлмаздан сөрежеміз, бақыңыз балачықлар. Хана, назы абласы бір шылса, татасы ярдым етсін, назы татасы. Же! Же! Машала, Әлмазжық, аша! Хана бақайым абу арифны білежек. Хатидже, ағызы хапатамыз. Хапаты пашаймыз. Еркес көрі қатиджи. Кө. Кө. Пек доғыру. Аша қызым оны сен. Хана бақайым абу арифны кім білежек? Хана, ма. Я. Я, машала, вер. Хатиджи ден керек сөрмі. Тоқты бақайым хатиджи. Хайса ариф, хатиджи сен да білмейсі да арифны. Ана, нечі сәті бейсі бұл? О, ек тұр бұнда тапамайым қызым. Ана, менде... Арифлер өгірін мек үшін? Ана, менде... Мен құрдым түрдізнен ұ анда бар. Ү? Тоқты. Ү, бұнда мен көрмедім. Ү, бұнда ең тұр. Сіз ұна шадыңыз әнді. Хана, бұны бақа Хатидже білежек өлсі? Мен ең ашадым. Ма, топлай қылам керек қан. Шыны ойнамай жан. Хана? Ве! Машала, Хатидже! А бұны менге не Әлмазжықтан сұрайжам, тоқтаңыз, бақақ Әлмазжық нақылына қалды, бұ ариф, елсі, ел. Әлмаз ағызына қапат баша. Назы абылетті сөйбе? Жә. Жә арифы, машала сана. Хана енді, ақына қалды енді жә арифы, бұны назыдан сұрайжам. Керей хан. Че. Че арифы. Хайсы арифы еді ол назы? Деді. Маша, сен ашаш, ағызын долу сенің. Хана бұны бақағы білежек назы, елсі, ел, хана? Тоқ, сен бұны білмейсің. Де. Де, Машала, вер оны Әлмазжыға. Шыны Хатидже, сұрайжамыз бұ, арифы, бақымыз. Хана, мана, сана вережек, сана, ма, бақай. Ве. Ве, Машала, Хатидже білді. Татам сені сөйлейді, Машала, сен әрші сөйледі намын. Бұл насын ариф бақай, балачықлар. Ана, мен керек ана ариф. Балачықлар, сіз білесіңіз бұтың ба арифлері?
Anladınız mı balacıklar? Bu ariflerin E. O kızım ya da Z. Ben de endi unuttum. Bu ariflerin mülkün pek güzel oynamak balacıklar. Ama o geri galiba bir adamla yapmak. Dörtü olunca pek ağır oluyor. Çünkü onlar hepsi aşamak isteyirler onlarla. Elmaz'a da veriniz Elmaz'a. Tez elim. Hanım bolüşünüz bakayım. Hepsi ne bir olsun. Ekşer dini, yasa uçer dini, haçer dini oluyor. Пэйю, пю, олы, оле, қызым, айджа, пю. Ашында, пек гузель бу арифлернен мүлкун әді ойын япмақ. Сөзлеріні япмақ мүлкін. Ве сөзлеріні оқымақ. Ама, әбілі, назлы, дүзелтіңіз, қызым, аса. Шын назы бір сөз. Хана назы сөз яп олысын? Ән қалған арифлерден назы сөз яп олысын? Ана бақ ұлу. Че о, че қызым? Ана аңдам. Олмайым. Олмайыз, қалмады арифлер, өле қызым? Ана адам бірде сан ашып бақай. Бізе керек сөзуқ сеслерді айтып тәрізді. Бізде сөзуқлар бұнда тек А қалды, Ю қалды. Адам бірде аш. Ве қатты ішелеті. Улетя бу балабанда я, балабанда. Дюзельтіңіз, дюзельтіңіз маса ортасын. Түрбер олсын. Ханым бақа, назы баштан сөз ұқлар айырмақ керек. Чөнке сөзлер, сөзлерін ішінде. Ем сөз ұқ сеслер, ем тұт ұқ сеслер ола. Оле қызым? Сөз ұқ. Узынча сөз япмақ үшін бізге керек сөз ұқ сеслер. Он үшін, Хатиже, сен аңдамайсың да, қызым, дұр оты өзі япсын. Бұл сізге де асыр, бізде... Алмаз, тоқта. А, Хатиже. Бақыңыз. Балачықлар, бақыңыз неме жазым? Назы. Балачықлар, біз енді жаңчоқ сұна шадық. Он үшін тек бұны япап олдық, назлы, іште олдығымыз кебі назлы ездік. Бақша бұшы олмайып. Енді әріплерінің ярысын олар ашадылар. Істедік қара чур жазмақ, йоқтар әріфлер. Йоқтар әріфлер. Не ба, қызым, яша, енді айшаныз істедігіңіз, қадар айшаныз, қызжығым мен. Бізім видеоларымыз бақтығыңыз үшін чоқ сағ оңыз, өле, қызым, сағлық нен қау. Бізім видеолар бақтығыңыз үшін тек чоқ сағ оңыз, сағлық нен қау. Де қойыңыз бізге лайки, жазыңыз бізге. Ана тіліне балачықларының севгі ашыламақ. Ана тіліне құлақлары алышсын. Олар евінде, интернеттен еп ана тілінде видеоларыны бақсынлар. Құлақ алыша ве балачықлар дан құлай лафетмеге башылайлар. Ана тілінде лафетмек ұтанмақ керек мен. Бұл қырым татар тілінің бұтын шевелері ол бізім тіліміздің байлығы.